Gawn ni droi at Salm 105, a mi ddarllenwn ni dipyn o adnodau bore yma at adnod 15. Diolchwch i'r arglwydd, galwch ar ei enw, gwnewch yn hysbys ei weithredoedd ymysg y bobloedd, canwch iddo, moliannwch ef, dywedwch am ei holl ryfeddodau. Gorfoleddwch yn ei enw sanctaidd, llawenhaid calon yr rhai sy'n ceisio'r arglwydd. Ceisiwch yr arglwydd a'i nerth, ceisiwch ei wyneb bob amser. Cofiwch y rhyfeddodau a wnaeth, ei wirthiau a'r barnedigaethau a gyhoeddodd, chwi ddisgynyddion Abraham ei was, disgynyddion Jacob ei etholedig. Ef yw'r arglwydd ein Duw, ac yma ei farnedigaethau dros yr holl ddaear, yma'n cofio ei gyfamod dros byth, gair ei orchymyn hyd fil o genedlaethau, sef y cyfamod a wnaeth ag Abram a'i lw i Isaac, yr hyn a sododd yn ddeddf i Jacob ac yn gyfamod tragwyddol i Israel, a dweud, i chwi roddaf wlad Canan yn gyfran eich etifeddiaeth, pan oeddent yn fychan o rif, yn ychydig ac yn grwydraid yn y wlad. Ai aros ymiliad. Chi eisiau eistedd? Na fe. Ai aros ymiliad bach. Dyna ni. Adnod 11, dyma'r cyfamod a rhan o'r addewid mawr, a dweud, i chwi yr rhodda wlad Canan yn gyfran eich etifeddiaeth, pan oeddent yn fychan o rif, yn ychydig ac yn grwydraid yn y wlad, yn crwydro o genedl i genedl ac o un deyrnas at bobl eraill, ni adawodd i neb ei darostwng, ond ceryddodd frenhinoedd o'i hachos. A dweud, peidiwch a chyffwrdd am heneiniog, na gwneud niwed i'm proffwydi. Felly, diolchwch i'r arglwydd a galwch ar ei enw. Nawn ni ymateb gyda'r emyn cyntaf sydd gyda ni bore yma. Ti ydyw o'r gogoniant, ti yw tywysog hedd, ti ydyw arglwydd dair anen, ti yw hael cyfiawnder nef. You are good, I
Wel, newn ni droi nawr at lyfr Genesis, a phennod 11 a 2, a darllen o adnod 10 i adnod 20. Genesis, adnod 12, pennod 12, adnod 10 i 20. Abram yn yr Aifft. Yr oedd newyn yn y tir, ac aeth Abram i lawr i'r Aifft i aros yno dros dro, am fod y newyn yn fawr yn y tir. A phan oedd ar gyrraedd yr Aifft, dywedodd wrth Sarai ei wraig, gwn yn dda dy fod yn wraig brydferth, a phan wel yr eithtiau di fe ddywedant, dyma ei wraig, a lladdant fi ath gadw dyn fyw. Dywed mai fy chwaer wyt ti, fel y bydd yn dda i mi o therwydd, ac yr arbedir fy mywyd o thachos. Pan gyrhaeddodd Abram yr Aifft, gwelodd yr Eifftiaid fod y wraig yn brydferth iawn, a gwelodd tywysogion Pharo hi a'i chanmol wrth Pharo, a chymryd y wraig i di Pharo. Buantau'n dda wrth Abram i mwyn hi, a chafodd Abram ganddo ddefaid, ychen a synod, gweision, morynion a senod a chamelod. Ond trawodd yr arglwydd Pharo a'i di a phlai mawr, o achos Sarai gwraig Abram. A galwodd Pharo ar Abram a dweud, beth yw hyn yr wyt wedi ei wneud i mi? Pam na ddywedaist wrthyf mai dy wraig oedd hi? Pam y dywedaist fy chwaer yw hi, fel fy mod wedi ei chymryd yn wraig i mi? Dyma dy wraig, cymer hi a dos ymaith. A rhoes Pharo o'r chymyn yw wir amdano, ac anfonasant ef a'i wraig a'i holl eiddo ymaith. Ni'n diolch i'r arglwydd am y darlleniad a'r gair ac yn gweddio i fendith ar y gair i ni y bore yma. Gawn ni weddio nawr te, gawn ni droi at yr arglwydd a'i geisio mewn gweddi. Diolch arglwydd am y fraint i ni'n cael eto fod yma bore yma wedi ymgynnull yn enw Iesu Grist ac yn dod ger bron yr arglwydd ein Duw i'th addoli di ac i'th geisio di o arglwydd, fel wyt ti wedi dweud wrthon ni yn y salm ac yn y gair i wneud. Ac o arglwydd mae'n hyfrydwch i ddod ger dy fron di, mae'n hyfrydwch i daddoli di ac i'th geisio di y bore yma, oherwydd mae ti yw y gwir Dduw, y Duw byw, yr unig wir Dduw, y Jehova mawr, yn dad, yn fab ac yn ysbryd glân. Ac i ni'n dod heddi ar y dydd cyntaf o'r wythnos, oherwydd dyma ddydd yr atgyfodiad. Y dydd y cododd Crist o'r bedd yn fyw, wedi concro marwolaeth, pechod, uffern a Satan. Ac o arglwydd i ni'n diolch felly, mae dyma'r dydd i ni'n dod i geisio y Duw byw. Ti yw ein crewr ni o arglwydd, ti yw ein cynhaliwr ni, a thi yw ein gwaredwr ni. Ac i ni'n diolch am hynny. I ni'n diolch bod gyda ni efengil y bore yma, newyddion da. Ac i ni'n credu mai efengil Duw yw hi. Nid efengil dyn, ond efengil Duw. Ac i ni'n diolch am hynny o arglwydd. Ac i ni'n diolch bod ti yn siarad â ni trwy dy air o arglwydd, a thrwy weinidogaeth yr ysbryd glân, ac i ni'n gweddio y bydd hynny'n digwydd y bore yma, a byddwn ni'n ymwybodol dy fod ti yn siarad â ni arglwydd trwy yr ysgrythyr yn erth yr ysbryd glân. Rhoi ni arglwydd galonau a chlistiau ysbrydol i wrando a chalonau i dderbyn dy air di arglwydd. Diolch bod y gair yn wirionedd, diolch bod e o hyd yn berthnasol, un bywyd ni yma ar y ddaear, mewn perthynas a'n perthynas ni a Duw, a'n taith ni fel rhai sy'n credu ac yn ymddiried yno ti trwy Iesu Grist.
Diolch bod y gair o hyd yn siarad yn ni ac yn berthnasol. Helpa ni i wrando, helpa ni i dderbyn, helpa ni i gymhwyso y gair na wedi ni, i roi e mewn practis yn ein bywyd ni arglwydd ac i fyddhau i beth mae dy air di yn dweud wrtho ni. Diolch arglwydd y fod ti'n dduw sydd yn drigarog ac yn rasol. Diolch dy fod ti'n dduw sydd yn galw rhai. Ti di galw Abraham. I ni di gweld tro diwetha bod ti di galw Abraham. Diolch bod ti'n dal i alw pobl heddi i ddod ata ti arglwydd. Trwy yr Efengil, trwy Iesu Grist. I ni'n gwybod yn gliriach nawr, trwy Iesu Grist. Yr hyn mae wedi ei wneud a'i gyflawni. Diolch bod wedi dod yn ddyn. Diolch bod wedi byw yn lan. Diolch bod wedi marw dros ein pechodau ni. I ni'n dwlu mynd dros yr hanes yr iachawdwriaeth. Diolch am yr arglwydd Iesu y bore yma ein ceidwad. Yr un oedd yn ddyn-am a di-fai yn y byd yma. Yr un a roes ei hunan. Offrymu a berthu ei hunan dros bechadur, dros bechaduriaid fel ni ar groes Calfaria. I ni gael dod nôl at fel bod ffordd ar agor yn Iesu Grist. Ffordd newydd yn mynd yn syth at Dduw. Diolch arglwydd. Ffordd i ni ddod ata ti a ffordd i ti ddod ato ni hefyd. A dyna sut wyt ti'n galw pobl i ddod. A bod ti'n dal i alw pobl i droi ata ti, i edifarhau, i gredu yno ti, i bwyso arna ti, i dy ddilyn di arglwydd. Ac bod gyda ti berthynas o gariad ar ein cyfer ni a bywyd tragwyddol. Arglwydd diolch. Cyn ni'n diolch am gael bod yn sŵn yr Efengil ac yn sŵn dy air di y bore yma. Ac ni'n gweddio arglwydd a byddi di yn y canol. A byddwn ni'n ymwybodol iawn o dy bresenoldeb sanctaidd di yn ein plith ni, yn y canol, yn ôl da ddewyd yn enw yr arglwydd Iesu Grist. Diolch bod e wedi atgyfodi a'i fod e wedi esgyn i'r nefoedd, wedi codi lan i'r nefoedd trwy'r cymylau ac yn eistedd ar ddeheulaw, ar llaw Duw nawr yn y gogoniad. Diolch taw Iesu Grist sy'n lliwio cwrs hanes i gyd i gyflawni ei bwrpas. Diolch fod pob peth yn cydweithio daioni i'r rhai sydd yn caru Duw, i'r rhai sydd wedi ei galw yn ôl ei arfau ef. Diolch nawr, dim ein gwahanu ni o ddiwrthgariad Duw sydd yng Nghrist Iesu ein harglwydd. Diolch arglwydd, oherwydd bod Iesu Grist yn y nef, yn eiriol droson ni. Ni'n cael dod ata ti nawr yn hyderus a gofyn am ras, gofyn am drigaredd, gan wybod y byddwn ni'n ei gael yn haeddiant Iesu Grist. I ni eisiau gras nawr a trigaredd arglwydd i daddoli di'n iawn. I ni eisiau gras i nesau ata ti yn ein calonnau. I ni eisiau gras arglwydd i lynu wrtho ti bob dydd. I ni eisiau gras i ddwy'n ffrwyth yn ein bywyd. A mae'r gras i gael. I ni eisiau gras i gryfhau yn ein ffydd ni, a'n cariad ni, a'n gobaith ni. Diolch bod pob gras i gael ar ein cyfer ni yn yr arglwydd Iesu. A diolch cyn hir y bydd e'n dod nôl eto yr ail waith. Fel barnwr pawb, fel brenin brenhinoedd ac arglwyddi, i sefydlu ei deyrnas i bawb i weld. A phob glin yn plygu, a phob tafod yn cyffesu fod Iesu Grist yn arglwydd, tyred arglwydd. Ac diolch wyt ti'n ymweld weithiau cyn y dydd mawr hwnnw. Wyt ti'n ymweld mewn nerth weithiau, cyn ni'n gofyn i ti ymweld eto a'n gwlad ni arglwydd. Mewn nerth eto, trwy'r ysbryd glân, gogoniant i enw. Bendithia ar rhai arglwydd sydd yn dioddau yn ein byd ni, oherwydd y ffydd heddi. Gofyn i ti nerthu nhw a'i cynnal nhw. Ni'n gweddio dros ein gilydd, dros rhai yn ein plith sy'n galaru o hyd, ac gofyn i ti cynnal dy blant a'i nerthu nhw. Diolch dy fod ti'n dad yr amddifad ac yn farnwr y gweddwon.
Ac o arglwydd y fod ti yn cynnal ni a'n beichiau ni wrth i ni bwyso arna ti. Bendithia rhai sy'n methu bod gyda ni am wahanol resymau, enwedig y rhai sy'n llesg ac yn gaeth i gartre neu cartre hunain neu gartre henoed. Bendithia nhw a cynnal nhw arglwydd yn wir, yn nesa atyn nhw. Ac o arglwydd gogonedda dy hun, yn ein plith ni nawr ac yn ein dyddiau ni. Gwna enw i ti dy hunan, sancteiddiau'r dy enw arglwydd. Yn ein heglwys ni, yn ein plith ni, yn ein hardal ni arglwydd, gogonedda dy enw. Derbyn ni, maddau ni, aros gyda ni. Mwyn Iesu Grist ein harglwydd. Amen. Right. Wel, gyntaf i gyd, gawn ni recap bach nawr te. If we can have a quick recap of where we are with Abram, and then we'll be able to follow on. First of all, yn gyntaf i gyd, Duw yn galw Abram. Na beth glwson ni y tro diwetha. God called Abram. He spoke to him and called him. And that's amazing. Amazing. Bod Duw yn neud hynny, mewn galw. Ac i ni'n disgwyl y bore yma, bydd Duw yn siarad â ni wrth i ni droi at y Beibl, wrth i ni ddod fan hyn bore yma, mae Duw yn siarad trwy'r Beibl a trwy'r Ysbryd Glân. We expect God to speak with us today, through the Bible and through the Holy Spirit. And we should always come expecting to hear what the Lord will say. Beth fydd e'n gweud wrthon ni? Well, Abram's call was to go from I think that's how we say it, of the Chaldees, Iraq today, and to go over to where, he didn't say where he would show him. Okay, so he didn't know where he was going, but he was called to go from a life, a comfortable life, in the city. Bwysig bod ni'n cofio yna, mewn dinas tre fawr iawn, cyfforddus iawn, tai a popeth, a bywyd gwahanol wedyn, o deithio a byw mewn pebyll. It was a completely different life, living in tents. And although he was 75, he went. He went. First of all, to Haran, just above Canaan, and then down, the other one shows us, down into Canaan and Shechem. He responded. God spoke, God called, that's one thing. He responded though. Nath e wrando, a nath e fynd. Un peth ydy bod Duw yn siarad, peth arall yw siwrd i ni'n ymateb. Our response is another thing. He responded. He believed God. He went. Okay? Beth sy'n dod nesaf? After he responded, left that comfortable town, went to a different life of roaming in tents, God gave him wonderful, amazing promises. Mae Duw yn rhoi addewidion wedyn i Abram. God is not a spoilsport. Okay? He didn't call Abram out of that nice town to ruin his life. Bwysig iawn. Nid spoilsport yw Duw. Pan mae'n galw arno ni i edifarhau am ein pechod a credu yn Iesu Grist, he calls us to repent of our sins, to change our ways, to come and trust in the Lord Jesus Christ and follow him wherever he sends us. He's not a spoilsport. So important that we understand that, all of us. He is the real God, because his comfortable life was a life with false gods. So the first thing, he's been called to the real God, God Almighty, El Shaddai. And then he says he's going to be blessed by God. That's the greatest thing we can have in our life. Better than anything else is God's blessing. God Almighty. A'i fendith bod Duw holl a lluog gyda ni.
A mae'n dweud y bydd e'n neud e'n genedl fawr. He's going to be the father of a great nation. And that means two things. Abram is the father of two nations. First of all, Israel, according to the flesh, the Jews. Secondly, every believer in God through Jesus. He's the father of the nation of believers, and he's the father of Israel. We are sons of Abraham if we trust in Jesus Christ. Okay? So what a blessing. What a blessing. The father of a nation, an earthly nation, and the father of a spiritual nation. Wow. And then, the next slide. In him, all the world would be blessed. He was going to make Abram a blessing to the whole world. Through his seed, through his descendants, and one special descendant, through the Lord Jesus Christ. Wow. So when the Lord calls, he calls us to come to him in Jesus, and that's how he calls, and that's what his call is. The next slide is the cross. It's all through Jesus Christ. He couldn't call Abraham and bless him if it wasn't for Jesus. Abraham couldn't be a blessing to anybody else if it wasn't for the Lord Jesus Christ. We are called to come to God through Jesus. And when we come, we can be a blessing through the Lord Jesus Christ to others as well. And that's the best life possible, under the Lord's blessing, and to be a true blessing to others in Jesus Christ, who will bless us and be with us. Then, one more promise. You will have this land. You and your offspring will have this land where the Jews are today, where they've come back to since 1948. Yes, there's a lot of fighting, we know, but the land, they've come back to the land since 1948. God's promise. God keeps his promises. How does Abram respond to this and all this that he's heard? He responded to the call. He went. He went. He left the pagan town, the comfortable life. He left and responded and followed. How does he respond to all these blessings, all these promises? Let's have a look. He worships. He keeps going in the same direction, and he worships God. He gives thanks. He brings sacrifices of thanks. Mae'n diolch i'r arglwydd. And that's our life, no? A life of worshipping with thanks and service to the Lord. Well, that's a recap, and see where we'll go next. Diolch yn fawr. Nawr te, newn ni droi at yr ail emyn. O rhod y bwys ar freichiau i'r Iesu, beth gynnal ymlaen, beth gynnal ymlaen. Dy galon wrth ymddiried ynddo, a leenw ef llenwi hwnna, a leenw ef a chan.
Right, wel, newn ni symud ymlaen nawr gyda hanes Abram a rhan nesaf o'i brofiad e. Y peth cyntaf dwi eisiau dweud wrthoch chi, mae'r ffaith bod e wedi credu yn Duw, bod e wedi ymateb i air Duw, bod e'n credu Duw, bod e wedi mynd ymlaen i Wlad Canan, ddim yn golygu nawr oedd bywyd yn mynd i fod yn rwydd. Na'r camgymeriad mwyaf gallwn ni wneud yw meddwl i ni wedi credu yn Iesu Grist, i ni wedi credu'r Efengyl, i ni wedi dod i berthynas â Duw nawr trwy ffydd. Dyna i ni'n cael. I ni'n dod i gael maddeiant, i ni'n dod i gael dod yn iawn gyda Duw, pan i ni'n credu yn Iesu Grist, a na fe nawr. Magic carpet yw i nawr i'r nefoedd. Na'r mistec mwyaf gallwn ni wneud, a diolch beth, dyw'r Beibl ddim yn dweud hynny wrtho ni. Mae rhai pobl yn dweud hynny, mae rhai pregethwyr ffals yn dweud hynny, ond dyw'r Beibl ddim yn dweud na. Ac i ni'n gweld e nawr te gydag Abraham. Mae taith ffydd yn llawn profion. Mae taith ffydd yn llawn profion. Tests, un ar ôl y llall. Yn ytrach na magic carpet, dyma'r math o ddarlun dylen ni gael o'r bywyd Cristnogol. Chi'n gwybod beth yw hwnna? Wel, mae hwnna'n rhy rwydd falle. Ninja Warrior Assault Course. Okay? Na beth yw bywyd y Cristion. Ac chi'n gweld rhai o'r assault courses yma, a mae pob peth fel petai'n dod at y person i'w fwrw fel lawr. Chi di sylwi? Mae rhywbeth yn cael ei swingo. Mae rhywun yn saethu rhyw bwledi plastig at nhw'n taflu pethau. Mae nhw'n mynd ar ryw log a mae nhw'n symud neu'n troi. Mae fel petai pethau i gyd wedi bwriadu iddyn nhw gwmpo. Fel petai nhw'n dod yn ei herbyn nhw. A mae'n brawf, wrth gwrs. A dyna yr un peth sy'n wir am y bywyd Cristnogol. Mae'n bwysig bod ni'n cofio hynny a cael ein atgoffa hynny o hyd ac o hyd. Nid i'n diflasu ni, ond i ni gael bod yn real. I ni gael bod yn onest, i ni gael deall siwrd mae Duw yn mynd â'i blant o ddod i gredu yn Iesu Grist a cyrraedd y nefoedd. I'r mwyafrif ohono ni, di ni ddim fel y lleidyr ar y groes sy'n mynd yn straight i baradwys. Na, i ni'n byw bywyd ar y ddaear. A mae fel hyn, gawn ni'n arall. Na fe? Assault course trwy'r mwd. Na chi'n arall. Fel na, a mae barbed wire. Hang on, Geraint am eiliad. A ni just yn sylwi, mae barbed wire fyna ar draws. A pobl yn gorfod mynd o dano fe. Na chi beryglus, so chi'n dylach hynna'n ar hwnna. Ac wrth gwrs, i ni'n dod, diolch Geraint, diolch, i ni'n dod at taith y Pererin. Oedd Huw di sôn amdano fe'n ddiweddar. Mae'n lyfr gwych sy'n dangos beth yw taith y Cristion. A mor anodd yw e. A mae yna ffilm newydd, dyna o le mae'r llun yna'n dod gyda llaw, Revelation Media, ffilm newydd, addasiad newydd ohono fe. Dwi ddim wedi gweld e'n bersonol, llai ddim dweud i byd, ond mae hwnna ar gael nawr, ar y we. Ac un o'r llefydd mae yw castell anobaith, yn dyfe? Doubting Castle. Mae'n mynd trwy y mwd, the slough of despond, yr anawsterau, ar y daith. Mae'n mynd ar y daith, mae'n mynd ar y daith i'r nefoedd. Ond mae'n llawn anawsterau a thrafferthion a phrofion. Beth i ni'n gallu dweud am hynny? Peth cyffredin, peth arferol yw e, bod ffydd real yn cael ei brofi trwy dreialon amrywiol bywyd. S'dim byd yn wrong pan mae hwnna'n digwydd. Mae ffydd real yn cael ei brofi trwy dreialon. I gael gweld, o dyw e'n ddilys, o dyw e'n genuine. O dyw e'r real McCoy.
Yn aml, mae credinwyr newydd yn cael ei profi yn gynnar ar y daith. Mae'n dechrau yn eitha cloi, a mae'n cadw mlaen tan y diwedd. Mae'r profion yn dechrau'n gynnar, a maen nhw'n mynd mlaen tan y diwedd. Mae'n bosib i ni fod felly yn ei fyddhau i Dduw, fel oedd Abraham. Oedd e'n gwneud beth oedd Duw yn dweud, ac eto profi treialon a themptasiynau mawr. Mae hwnna'n yn digwydd, mae hwnna'n reality. Os oedd e'n digwydd i Abraham, bydd e'n digwydd i ni hefyd. So, y prawf yma nawr te. Beth sy'n dod nesaf gyda ni? Diolch yn fawr. Dyma ni. Mae Pedr, os gawn ni'r geiriau lan hefyd, diolch yn fawr. Mae Pedr yn dweud wrtho ni fel hyn, yn wyneb hyn, yr Efengil nawr, y ffaith bod chi'n Gristion, cariad Duw yng Nghrist yr ydych yn gorfoleddu, eich bod, fe ddichon, o bosib, a nawr yn profi blinder dros dro dan amrywiol brofedigaethau. Na chi balans nawr te, i'r Cristion. Yn yr Efengil, i ni'n gorfoleddu. Mae Duw wedi'n galw ni. Mae Duw wedi siarad â ni. I ni wedi dod at Iesu Grist. Mae wedi'n croesawu ni. Mae wedi rhoi maddeiant a'n golchi ni o'n pechod. A tywall cariad Duw arno ni. Bod ni'n gwybod bod ni'n blant i Dduw. I ni'n gorfoleddu. I ni'n blant yn efoedd. Mae'r arglwydd gyda ni. Gall neb ein gwahanu ni. Na chi un ochr i'r balans, chi'n gweld? Ond, yr ochr arall, eich bod dros dro ar hyn o bryd dan amrywiol brofedigaethau. Mae'r ddau beth yn mynd yr un pryd gyda'i gilydd. Na'r mix yn y bywyd Cristnogol. Ond mae dros dro, tra bod ni ar y ddeiar mae ac mae'n mynd ymlaen i ddweud bod fel yr aer yn cael ei goethi, yn cael ei biro mewn tân. So mae'n refining. Ac yna beth yw dyw y tân ddim yn ei drwg i'r aer. Mae'n llosgu pethau eraill, dyw ddim yn ei drwg i'r aer. A mae profedigaethau y Cristion, dyn nhw ddim yn ei drwg i'n henaid ni. Na'n perthynas ni a Duw, yn hytrach mae'n cryfhau ac yn piro ein ffydd ni. Beth sy'n digwydd gydag Abraham? Wel, newyn sy'n digwydd. Mae newyn nawr. Mae Duw wedi galw fe i'r wlad yma. Mae wedi addo'r wlad iddo fe. A'r peth nesaf, mae newyn yn y wlad. Mae hwnna'n challenge cyn dechrau. Dwi'n wedi cyrraedd yn iawn. Mae'n trafili trwy'r lle i weld y lle, a nawr mae newyn yn dod ar y wlad yna. Wrth gwrs, ni'n byw mewn byd serthiedig, o achos y cwymp, o achos pechod adda ac efa. Mae marwolaeth yn y byd, mae anawsterau yn y byd, mae dioddefaint yn y byd, mae adegau pan mae newyn yn dod, a prinder. Achos mae yna fesur o felltith ar y ddeiar. Bwysig bod ni'n cofio hynny, dyna'r byd i ni'n byw ynddo fe. Nid y byd perffaith gafodd ei greu yw'r byd nawr, bod e'n dda iawn. Ac nawr te, mae hwn yn rhoi pwysau ar Abraham nawr, nid jyst bod e'n symud trwy'r wlad, ond mae'n gorfod gadael y wlad. O rhaid iddo fe fynd, doedd gyda fe ddim tir, cofiwch ar y funud nawr, o ddim darn o dir yn iddo fe o gwbl. Ac felly maen nhw'n symud. Mae'n symud lawr i'r Aifft. A mae'n brawf ar ffydd Abraham. Mae Duw wedi addo y wlad. Bydde Duw oedd wedi dod â fe i'r wlad yma yn gallu gadw fe yn y wlad. Bydde fe'n dod â fe nôl. Oedd y wlad yn wlad dda mewn gwirionedd. Mae newyn yn barod. Gallai fe lawenhau yn Nuw pan nad oedd pethau'n mynd yn rwydd. Gallai fe lawenhau, parhau a ddoli Duw a diolch iddo fe, a'i wasanaethu fe,
pan oedd pethau mynd yn ei erbyn. Mae hwnna'n brawf ar ein ffydd ni. Llawen hewch yn yr arglwydd bob amser. Nid jyst pan mae pethau'n mynd yn dda. Bob amser. Wel nawr te, i ni'n dod at ymateb Abram ar map nawr te sy'n nesaf, efe? Diolch. Efe? Mae e'n mynd mlaen i'r Aifft. Mae hwn yn bwysig, achos dyw e ddim yn troi nôl. Yn wyneb yr her yma, dyw e ddim yn dweud, wy'n mynd nôl i Haran. Wy'n mynd nôl at weddill y teulu, wy'n tynnu mas. Wi wedi cael digon. Wy'n tynnu mas nawr. Dyw pethau ddim fel o'n i'n meddwl bydden nhw, a wi wedi cael digon nawr. Wy'n troi nôl. Dyw e ddim yn neud hynny. Dyw e ddim yn ystyried troi nôl. Chi'n cofio plant Israel ar ôl dod allan o'r Aifft mewn 400 mlynedd ar ôl hyn, yn yr anialwch, o'n nhw eisiau mynd nôl. O'n nhw eisiau mynd nôl o hyd. A mae yna demtasiwn i ni fynd nôl. Pan mae pethau mynd yn anodd yn y bywyd Cristnogol, i ni'n gweld pobl sydd ddim yn credu yn Ew, sydd ddim yn credu yn Iesu Grist, ac i ni'n gweld rhai, a mae bywyd nhw'n edrych yn gret. A na'r temtasiwn, i ni'n mynd nôl ta. I ni'n mynd nôl, mae'n rwyddach yn y byd, mae'n well yn y byd, ewn ni nôl. Na, dyw e ddim yn mynd nôl, mae'n cario ymlaen. A mae'n esiampl i ni. Ac mae yna ddau air bach pwysig iawn. Mae'n mynd i'r Aifft dros dro. Dros dro. Dyw e ddim yn mynd i'r Aifft mwyn aros yn yr Aifft. Mae'n mynd i'r Aifft dros dro. Necessity yw e. A mae'n edrych ymlaen i ddod yn ôl. Ac mae'n esiampl i ni, wrth gwrs. Mae'n bywyd ni yn y byd yma dros dro. Dyn ni ddim yn perthyn i'r byd yn yr ystyr y byd sydd ddim eisiau credu yn yw a caru Iesu Grist. Dyn ni'n perthyn i'r byd yna. I ni'n teithio trwyddo. Mae'n cartre ni yn nef. Ond nawr te mae yna broblem. I ni'n gweld Abram a Sara i nawr te yn y sleid nesaf yn teithio. A dyma beth mae e'n dweud. Dywed mae fy chwaer, oed, fel y bydd yn dda i mi oedd herwydd ac yr arbedir fy mywyd oedd achos. Y peth cyntaf i ddweud, i ni'n gweld Abram ar fai. Okay? Ni'n gweld bai fan hyn, a sy'n yw sy'n pwynt i ni i drial cyfiawnhau, mae ar fai. Ac yn ni weld beth yn union yw'r bai mewn munud nawr wrth i ni fynd ymlaen. Ond y peth cyntaf i nodi yw, dyw'r Beibl ddim yn cuddio beiau credinwyr ar hyd y canrifoedd. Dyw e ddim. Gawn ni ddod at y sleid nesaf felly. Chi'n gwybod pwy hwnna? Sorry? Cromwell, da iawn. Oedfa'r Cromwell. A mae yna ddywediad yn dos am Oedfa'r Cromwell. Ond ni'n meddwl bod fi'n gwybod ond o'n ni'n cweit yn gwybod e'n iawn. Dyma'r dyfyniad, mae'n debyg, okay? Mae'n debyg. Dyma'r dyfyniad gan Oedfa'r Cromwell pan gafodd ei portrait, o ddim cameras i gael chwel, oedd yn cael portrait gan Peter Lely. Mr Lely, mae'n rhaid fi droi sy'n cweit yn gweld yma. I desire you would use all your skill to paint my picture truly like me and not flatter me at all. But remark all those roughnesses, pimples, warts, and everything as you see me. Otherwise, I will never pay a farthing for it. Wow. Oedfa'r Cromwell, milwr, statesman. Ond oedd eisiau cael y llun fel oedd e, yn gwmws fel oedd e. A na beth mae'r Beibl yn neud. Pan mae'n darlunio credinwyr yn yr Hen Testament a'r Testament Newydd, i ni'n cael gweld nhw
Nawr, o'n i'n meddwl, warts and all, ond nath e ddim dweud na, mae'n debyg, ond i ni'n cael gweld nhw warts, pimples, roughnesses and all. Mae hwnna'n gysur i chi a fi. Achos oedden nhw'n credu yn yw, oedd Abram yn credu, ond oedd e ddim yn berffaith. Ond pam mae'r Beibl yn neud hynny? Pam mae'n gwneud hynny te? Pam mae Duw yn gwneud hynny yn y Beibl? Nid i ni fod yn gyfforddus mewn pechod. Nid i ni gael dweud, wel, oedd Abram yn gweud celwydd weithiau. Alla i weid celwydd weithiau te? Byddwn ni'n camddeall y peth yn llwyr sy'n ni'n credu hynny. Na. Mwyn ein rhybuddio ni. Warning sign yw e. Alarm bell yw e. Gofala di. Os digwyddodd hynny i Abram, gallai ddigwydd i ti. Siwr fyddi di o dan bresar. Falle fyddi di yn gweud celwydd rhywbryd, dan bwysau. Bydda'n ofalus iawn. Mae chi adnod o'r Corinthiaid, dwi'n gyda hwn sy'n dod nesaf. Felly bydde di'r sawl sy'n tybio i fod yn sefyll, wylio, rhag iddo syrthio. Byddwch yn ofalus iawn. Na beth mae'r Beibl yn dweutho ni. Cerddwch yn ofalus gan bwys. Chi'n gweld yr broga yna. Diolch yn edrych lawr. Diolch yn edrych lle ar y peryglon. A mae'r Beibl yn gweithio ni, mae peryglon yn bobman ar ein taith. Cerddwch yn ofalus iawn. Pwyswch yn llwyr ar yr arglwydd ym mhob sefyllfa. Mae'n gymaint o help i ni. A dyna beth yw pwrpas dangos beiau Abram neu unrhyw un arall. Gofalwch. Byddwch yn ofalus iawn. Mae'n ofon pobl, mae'n ofon beth fydd yr eithriad yn neud. Sdim byd newydd os e. Mae'r un ofnau'n dod i ni heddi. Beth fydd pobl yn meddwl ohono ni? Beth fydd pobl yn neud i ni? Siwr fyddan nhw'n ymateb i ni? Ofon. Ofon pobl, ofon dynion. Ac wrth gwrs, mae yna elfen o guddio, does e? Mae yna elfen o dwyllo bwriadol. Mae yna elfen o wir. Mi oedd un hanner chwaer iddo fe, wrth gwrs, Sarai. A mae'n dweud hynny, mae hwn yn digwydd eto, ym Mhenod 20, yn Gerar, mae'n digwydd to, mae'n neud yr un peth to. Achos i ni'n gallu cwmpo mwy nag unwaith i'r un bai. A pan mae'n neud eto, mae'n gweud, wel, mae'n hanner chwaer i fi. So, dde'n hanner y gwir yn yr ystyr hynny, ynddo fe. Ond, mae'n dweud hanner y gwir gyda'r pwrpas o guddio rhywbeth arall. Gyda'r pwrpas o dwyllo. A beth mae'n neud? Mae'n gosod i'w wraig yn agored i bechod difrifol godineb. Dyna beth mae'n neud. Mae'n gosod i'w wraig a Pharo ac Abimelech nes mlaen yn agored i bechod. Ac o'n i bai am drigaredd Duw, bydde pechod wedi cymryd lle. Ond pam mae'n gwneud hyn? Dyma'r cwestiwn. Pam? Cyn i ni rithro i gondemnio Abram, pam? Beth sydd yn ei feddwl eto? Mae'n credu Duw. Sim amheuaeth, mae'n credu Duw. Dwi ddim wedi troi nôl i Haran nac i Ir neu Babylon. Na, mae'n credu Duw. Mae'n credu'r addewid. A bydde Duw yn bendithio'r byd ynddo fe. Ond oedd e'n gweld, chi'n gweld, bod yr addewid yn canolbwyntio arno fe. Abram. Oedd yr addewid wedi cael ei roi iddo fe. Os bydde fe farw, wel oedd ddim gobeith i'r addewid. Fel yna mae e'n resymu. Nid bod e ddim yn credu yr addewid, ond mae'n resymu fel yna yn anghywir ar sail yr addewid. Ydy mae'n credu fe, ond mae'n resymu wedyn, chi'n gweld? Wel, os fydda i farw, bydd yr addewid wedi mynd, bydd ddim addewid i gael. Ond, wrth gwrs, i ni'n gwybod, a dyle fe wybod, mi ddaw ei wybod, bydde Duw yn ei gadw fe yn fyw i gadw'r addewid, wrth gwrs. Sef e'n trysto Duw.
Mae'r bwriad, mae beth mae'n resymu mewn un ystyr yn iawn, ond mae'r ffordd mae'n mynd ati yn anghywir. The end doesn't justify the means o gwbl. Ac i ni'n dod at y sleid nesaf, mae'n wir, wrth gwrs, mae Sarai yn brydferth, mae'n ddeniadol, ac mae'n cael ei chymeradwyo i Pharo. Mae Abram yn cael anregion. Meddyliwch, mae'n cael anregion o achos Sarai, a mae'n mynd, a mae Pharo ac Abimelech am ei phriodi hi. Dyna bydde wedi digwydd. Ond, mlaen â ni, yn gloi, mae Duw yn camu mewn. Mae Duw yn camu mewn i'r sefyllfa. Yn ei ras ac yn ei drigaredd rhyfeddol. Mae'r hanes mae'n dangos nid mawredd Abram, ond rhyfeddod gras a thrigaredd Duw. Mae Duw yn ei cadw nhw rhag pechod. Duw sy'n ei cadw nhw, neb arall. Maen nhw'n mynd yn dost yn yr Aifft, a wedyn ni, as ewn ni'r un nesaf, pan mae'n dod i Gerar, mae Abimelech yn cael breuddwyd a Duw yn siarad â fe. Dwi ti ddim i fod i gyffwrdd y fenyw yma, mae'n wraig i Abram. Duw sy'n neud na, Duw sy'n torri mewn, Duw sy'n cadw nhw rhag pechod. Neb arall. Mae'n dangos concern, trigaredd, awydd yr arglwydd i amddiffyn ei weision ei ogoniant ei hunan. Mae'n rhyfeddol. Mae e gyda'i bobl ac mae'n ei cadw nhw. Pwy a oer faint o weithiau i ni wedi cael ein cadw rhag pechod ein ffolineb ni trwy ras Duw. Nid bod ni ddim yn credu yn Duw, ond ni'n gallu gwneud pethau ffôl. A mae'r arglwydd yn drigarog gyda ni ac yn ein cadw ni. A dyna pam o'n i wedi darllen o Salm 105, mae'n dweud hyn, pan oeddent yn fychan o rif, yn ychydig, yn crwydro yn y wlad, ac o un deyrnas at bobl eraill, ni adawodd i neb ei darostwng, ond ceryddodd frenhinoedd o'i hachos a dweud, peidiwch â chyffwrdd am heneiniog na gwneud niwed i'n proffwydi. Duw sy'n ei harbed nhw, Duw sy'n ei cadw nhw. Trwy ei drigaredd a'i ras. Mae rhaid ni ddiolch iddo fe am hynny. Mae rhaid i ni ganmol ei ras a'i drigaredd rhyfeddol, a'i gonsern i'n cadw ni. Ac rhagluniaeth Duw yw e. Fe sy'n trefnu, fe sy'n hyla'r tostrwydd, mae'n gweud yn blaen. Ac mae'n cadw nhw rhag y pechod yma. Ac mae'n caniatáu bod Abram yn cael mynd wedyn ni o'r Aifft gydag anrhegion, ac mae'n cael mynd mlaen ac yn y diwedd yn cael dod nôl wrth gwrs i wlad Canan, gawn ni weld. Mae Pharo'n gofyn pam wyt ti wedi wneud y fath beth. Does dim ateb fan hyn. Mae'n gweud wrth Abimelech, ond dyma beth mae'n dweud, cymer dy wraig, come on, cer, a gallu di fynd o yma yn awr, a mae'n cadw yr anrhegion. Mor drigarog yw yr arglwydd tuag ato ni. Mae'n ein hachub ni, mae'n ein galw ni, a mae'n ein cadw ni hefyd. I ni'n gallu bod yn ffôl fel Abraham. Ac os na watchwn ni, allwn ni gwmpo i'r un math o bechod. Oedd e'n credu Duw, ond chi'n gweld beth oedd e'n meddwl, na i helpu Duw yn y sefyllfa. A mae hwnna'n dod nôl to gydag Abraham mwy nag unwaith. Gawn ni weld e to. Mae Duw wedi gweud hyn, reit, mae rhaid fi helpu fe yn y sefyllfa yma. Na, Duw ddim eisiau'n help ni. Mae eisiau ein ffydd ni. I ni drysto fe ym mhob sefyllfa. Maen nhw'n gwneud rhywun peth gyda Hagar ac Ismael. Gwmws rhywun peth. Maen nhw'n meddwl helpu Duw i gyflawni ei addewid. Dim eisiau help ar Dduw. A pan i ni'n neud na, mae'n tueddu fynd yn fes. Ond diolch i Dduw am ei drigaredd, mae'n ei cadw nhw. Ac cadw nhw rhag pechod difrifol iawn.
Wel, dyna ni. Mae ffydd, a bywyd ffydd yn Iesu Grist, ffydd yn yw yn golygu profion. Mae Abram yn cael prawf, mae'n neud yn dda, mae'n troi nôl, ond wedyn mae'n neud rhywbeth ffôl, oherwydd ofn pobl. A mae'r arglwydd mor dda, mor drigarog tuag ato fe, ac diolch iddo fe bod e'r un peth gyda ni hefyd. Amen. Cawn ni droi at yr emyn ola sydd gyda ni bore yma. Dywedwyd ganwaith na chawn fyw gan angrediniaeth hi, ond ymddiriedaf yn fy niw mae'r afael sicraf frif. Diolch Arglwydd dy fod ti'n ein galw ni fel pechaduriaid i ddod ata ti trwy Iesu Grist. Diolch mai nid spoilsbod dwi ti, ond ti rhoi addewidion mawr i'n bendithio ni ac i ni fod yn fendith trwy Iesu Grist. Diolch bod ti'n gweud wrthon ni ac yn ein paratoi ni bod bywyd ffydd yn llawn profion. Arglwydd, ro ras i ni fel Abram i byd o troi nôl, ond i ddal i fynd ymlaen, ond helpa ni Arglwydd i ymddiried yn llwyr yno ti. Byd o trio dy helpu di a cwmpo i fagle eraill fel ofn pobl a twyllo. A diolch am dy drigaredd sy'n ein cadw ni. Diolch am dy ras a dy ragluniaeth fawr sydd o'n plaid ni. Gras ein harglwydd Iesu Grist a chariad Duw a chymdeithas yr ysbryd glân a rhoso gyda ni. Hyd nes y daw. Amen.